أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам муъминлеге бир ёл салгъан. Муъмин оьзюню уьстюне юрюген заманда иманы да камил болагъан, Аллагьгъа да ювукъ болагъан ва иманыны камиллигине етишеген. Эгер де шо юрюлюп къалса, дюньяда кёп зиянлар, зулмулар бары тайып къалма тарыкъ. Бусурманлар яшайгъан ерде шо затны бусурман бусурман гёрсетип болмай, гёрюп де болмай. Эгер де Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бизге гёрсетген шу ёл булан эгер де биз юрюсек. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны гьадисин гелтирген имам Бухариде, Абу Давуд, Насаи. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: бусурман адам олай адамдыр, оьзге бусурманлар оьзюню тилинден де, къолуну заралындан да, тилини заралындан да башгъа бусурманлар сенден парахатмысан, шо заманда боласан дей бусурман. Эгер де бусурман адам, герти камил бусурман болмакъ учун, башгъа халкъны артындан сёйлемекден тилингни де сакълама герексен, башгъа халкъгъа зиян, зулму этмекден къолларынгны да сакълама герексен. Эгер де сен халкъдан къолунгну да сакъласанг, тилингни де сакъласанг, шо заманда бусурманлардан болурсан дей Пайхаммар айта саллаллагьу алайгьи васаллам. والمهاجر, гьижра этген адам кимдир? Биз билеген кюйде гьижра не затдыр? Гьижра асгьабалар этген гьижрасыдыр, Маккадан Мадинагъа гёчмеклик. Амма Пайхаммар айта саллаллагьу алайгьи васаллам, гьижра этген адам о адамдыр, оьзю Аллагь азза ва жалла гери ургъан гюнагьланы къоюп, шондан тайып гьижра этген адам. Мугьажирлер бир ерден бир ерге гёчюп къалгъаны учун болмай. Мугьажир бола дей о адам, оьзю Аллагь гери ургъан затлардан гьижра этип, шондан тайса. Имам Байгьакъи гелтирген Фудалат ибну Убайддан, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. Савбол гьаж къылагъанда асгьабаланы алдына жыйылып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу калималаны насигьат эте туруп айтды дей: ألا أخبركم بالمؤمن من أمنه الناس على أموالهم وأنفسهم، والمسلم من سلم الناس من لسانه ويده، والمهاجر من جاهد نفسه في طاعة الله، والمهاجر من هجر الخطايا والذنوب. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: мен сизге хабар берейимми герти муъмин адам ким экенни? Муъмин адам о адамдыр, оьзлер, халкъ оьзюгер амин болагъан, инанагъан, оьзлени малларын да къоюп болагъан ва оьзлени нафслары саялы да парахат адам. Оьзлени нафсларына да сенден зарал гелмегенге де парахат, ва дагъы да оьзлени малларына сен бир де хыянат этмейгенинге де парахат. Шо заманда шо адам болар дей муъминлерден. Муслим кимдир? Пайхаммар айта, муслим о адамдыр, эгер де халкъ оьзюню тилинден де саламат къаламыса, къолуну заралындан да саламат къаламыса, шо адам муслим дей. Къазават агьлу кимдир дей? Мужагьид. Мужагьид адам о адамдыр, оьзюню нафсы булан жигьат этеген. Аллагь учун. Аллагь ёлунда нафсы булан жигьат этеген адам о дей мужагьид. О саялгъа бугюн бизин жигьадыбыз бармы? Палестинге барып чы болмай турабыз, бажармайбыз, ёллар ёкъ, имканлыкълар ёкъ. Аллагьу Таала олардан тез заманны ичинде, ювукъ заманны ичинде балагьларын тамам кюйде гётерип, къыйынлы гьалларда да Аллагьу Таала оьзлеге кёмек этип, къыйынлыкълардан къутгъарсын, я Раббал аламин. Яп-яланаякъ юрюйген бир гиччи къызъяшны гёрсете. Бузну уьстюнден, къарны уьстюнден юрюй. Къайда барасан дей. Палаткама бараман дей. Аякъ гийимлеринг къайда аягъынгда деп сорай журналист. Мени аякъ гийимлерим ёкъ дей. Яп-яланаякъ къарны бузну уьстюнде, шу ирип гелеген шипшик къар бузну уьстюнде юрюп барагъан къызъяш. Шулай гьалда муъминлерибиз. Аллагь олардан тез заманны ичинде, ювукъ заманны ичинде балагьланы гётерип, юреклерин шат этсин, я Раббал аламин. Шоланы юреклери шат болса, бизинки де шат болар эди. والمجاهد, мужагьид адам кимдир гьалиги заманда? من جاهد نفسه, нафсы булан жигьат этген адамдыр. Инсанны нафсы, Аллагь Къуранда эсгере: «إن النفس لأمارة بالسوء والفحشاء». Инсанны нафсы гьар бир яманлыкъ булан, асилик булан буюрагъан затдыр нафс. Ким адам шо нафсын озуп бажарса, нафсына къаршы жигьат этсе, нафсын Аллагь да, Пайхаммар да сюеген буйрукъланы буюруп, нафсын енгсе, шо дей мужагьид. Бугюн мужагьид болуп болабызмы? Болабыз. Не этсек бола? Эртенги намазгъа нафсынгны тургъузсанг, жамаат намазгъа межитге барып къылмагъа, она гьана сен герти мужагьид, машааллагь. Герти мужагьидсен. Эртенги намазгъа барсанг, къазаватны башлагъансан. Иншааллагь, бары да муъминлер эртенги намазлагъа, жума намазгъа йимик юрюйген болгъан заманда бусурманлар шо жугьутланы да, башгъаланы да питнелеринден шо заман къутулажакъ деп айта. Шо вакъти гелмей туруп, бусурманлардан зулму таймажакъ. Къачан бусурманлар Аллагьны динине къайтгъанда, гётерилежек булардан балагь. Балагьдан гётерилмек учун не этме тарыкъ? Муъминлер эртенги намазгъа, жума намазгъа йимик юрюйген болма тарыкъ. Шолай вакъти гелгенде, шо заманда къаравуллайбыз Палестин агьлулардан да, башгъа бусурманлардан да зулмулар гётерилип таймакъны. О себепге биз юхлагъан чакъы олагъа къыйын. Биз юхлагъан чакъы олардан балагь гётерилмей. Башгъа олардан къайры да кёп бусурманлар бар зулмуну тюбюнде. О себепге муъминлер, ислам дин гётерилежек дей, муъминлер эртенги намазгъа, жума намазгъа йимик юрюйген болгъанда. Шо себепге жигьат этген адам бугюн оьзюню нафсына о адамдыр, эртенги намазгъа тургъузуп бажаргъан адам, межитге бардыргъан, юрютген адам къаркъарасын, чархын, аякъларын. والمهاجر من هجر الخطايا والذنوب. Гьижра этген адам да о адамдыр, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, оьзюню хаталарын, гюнагьларын къоюп, тавба этип, шолардан тайып бажаргъан адам шодур гертиден де гьижра этген адам, дей. Гёчген адам. Гюнагьларын къоюп, гёчюп, Аллагь ёлуна чыгъагъан адам шодур, дей, гьижра этген адам. Имам Бухари, имам Муслим гелтирген гьадис. عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم. Мен, деп айта Жарир ибн Абдуллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къол берип байат этгенмен, сёз бергенмен Пайхаммаргъа ислам динни къабул этгенине, мен намаз да къылажакъгъа, малымдан закат да чыгъаражакъгъа, гьар бир бусурмангъа яхшылыкъ ёражакъгъа, арив, тюз насигьат этежекге сёз бергенмен Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы, къардашларым, асгьабалар шолай байат эте болгъан. Байат, сёз берип, клятва деп айта орусча. Сёз бере болгъан, байат эте болгъан, ваъда бере болгъан Пайхаммаргъа: «Мен гьар бир бусурмангъа да, я Расулаллагь, яхшылыкъдан къайры затны ёрамажакъман. Гьар бир бусурмангъа насигьат этежекмен, яхшылыкъ ёражакъман», — деп де байат эте болгъан. О саялы, къардашларым, муъминлени иманы болмас, иманны камиллигине етишмес деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, имам Бухарини сагьигьлери жыйылгъан, гьадислер жыйылгъан китабында эсгерилген гьадис Анас ибн Маликден, радияллагьу ангьу, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Гьеч муъминни иманы камил болмас, дин къардашына, муъмин къардашына сюймей туруп оьзюгер сюеген затны. Ва ондан дагъы да маъна англашыла: муъмин къардашына сюймей токътамай туруп оьзюгер сюймейген затны. Къарагъыз гьали, къардашларым, эгер де гьалиги заманда бизин девюрюбюзде муъминлер шолай яшап къалгъан буса, зулмулар болармы эди? Бирев биревню малына хыянат этерми эди? Оьзюгер болгъанны сюймей чи зарал, яманлыкъ. Оьзюгер болгъанны сюймейген яманлыкъны башгъалагъа да ёрамай. О саялы башгъалагъа ёрамагъандан сонг иманы камилликге чыгъа, ва иманы камил болмас деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, башгъагъа оьзюнге сюегенни сюймей туруп, дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Имам Муслим гелтирген гьадис Абдуллагь ибн Амрдан, радияллагьу ангьу, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فليدركه منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر ويأتي على الناس ما يحب أن يؤتى إليه». Ким адам умуту бар буса, сюе буса жагьаннамны отундан арек болмагъа, женнетлеге гирмеге, шо адамгъа оьлюмю гелсин дей, оьзю бир Аллагьгъа да ва къыямат гюн болажакъгъа да иман салгъан гьалда. Оьлюмю гелсин дей, оьзю шо гьалда табулгъан гьалда дей. Ай, имандан тайышмасын, къатты иманда токътап турсун, оьзюгер оьлюм гелип къалгъынчагъа, Аллагьны да гьакълыгъына, бирлигине ва къыямат гюнюне болажагъына. Эгер де умут эте буса жагьаннамдан арек болуп, женнетлеге гирмеге. Ва дагъы да деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, инсан адамлагъа этсин дей о затны, халкъ да оьзюгер этгенни сюеген. Не затны халкъ сагъа этгенни ошатамсан, шону этип юрю дей адамлагъа. Халкъдан сагъа болгъанны, не затны ошатмаймысан, халкъгъа да шону этме дей. Не хыянат этме, не алдатма, не зиян этме, не зулму этме, не малларын гьарам ёллар булан чыгъарып алма. Неге тюгюл эсе, олагъа барысына жавап берме тюшежек тангала къыямат гюн. Сагъа адамлар этгенни сюймейгенни гишиге де этме дей. Имам Байгьакъи гелтирген, радияллагьу ангьу, Аишата радияллагьу ангьадан, قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من السابقون إلى ظل الله عز وجل يوم القيامة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: الذين إذا أعطوا الحق قبلوه، وإذا سئلوه بذلوه، وحكمهم للناس كحكمهم لأنفسهم وأهليهم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадисинде айта: «Сиз билемисиз, тангала къыямат гюн Аллагьу Таала аршны тюбюнде яратгъан салкъынлыкъгъа алгъасап, чалт кюйде салкъынлыкъны тюбюнде токътайгъан тайпа халкъны билемисиз?» — деп сорады дей. «Кимлердир олар?» — деп сорагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Олай адамлардыр, оьзлеге гелип тийишли гьакъларын адамлар бергенде, шону рази болуп къабул этеген. Оьзлерден талап этген заманда да береген. Ва халкъгъа гьукму этеген заманда да, шо оьзлеге нечик гьукму этгенни сюе буса, оьзюгер ва оьзюню агьлуларына нечик гьукму этилгенни сюе буса, халкъгъа да шо кепде гьукму этегенлер шолардыр дей. Тангала къыямат гюн аршны салкъынлыгъына алгъасап эретурагъанлардыр. Иншааллагь. Аллагь бизге де насип этсин шолардан болмагъа. О саялы, аявлу къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бизин барыбызны да сыпатлагъан бир къаркъаланы мисалында. Къаркъала, гьали шу къаркъаланы бир-биринден айырма ери бармы? Къаркъала бары да бир тюгюлмю? Муъминлер де шолай бир деп айтгъан. Гьали къарагъыз, шу гьадис булан муъминлер бугюн амал этмей турагъангъа, бир дюньяны бир тармагъында къыйынлыкъгъа тюшюп турагъан муъминлер бар заманда гёребиз чи, муъминлени башын тутгъан гьакимлер лап биринчи муъминлеге хыянат этген халкъдыр. Башын артына муъминлени де салып, не ерде бусурманлагъа зулму бар буса, шолагъа кёмек этме тарыкъ бусурманланы башын тутгъан гьакимлер бугюн оьзлер бу муъминлеге, жамаатларына, муъминлеге хыянат эте. Оьзлер кёмек этмек чи къайдагъы затдыр, этме сюегенлерин де къоймай, тербенме де къоймай. Къарагъыз гьали, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан. Имам Муслим гелтирген гьадис Абу Гьурайратдан радияллагьу ангьу. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Муъминлени мисалы бир-бирине бакъгъан якъдагъы сюювюнде, бир-бирине бакъгъан якъдагъы, бир-бирине этеген рагьмусунда, бакъгъан ягъында ва бир-бирине языкъсынмакълыкъда муъминлени мисалы бир чарх къаркъаланы мисалында дей. Бир къаркъала, бир чарх. Бир чархны бир еринден айырмагъа ери бармы? Айырылып боламы? Болмай. Муъминлер де шолай деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шо къаркъаласындан бир саны зигер эте буса, бир саны авруй буса, савлай къаркъала уяна шо саны авруйгъангъа. Къаркъалабыз бизин пап-парахат ятып юхлап боламы? Тишини ичиндеги назик бир нервасы авруй буса. Шо тишни ичиндеги нерва савлай къаркъараны уята, къаркъара рагьатлыкъ тапмай. Неге? Шу бир нервасы авруй тура. Гёзю авруй, къулагъы авруй. Яни, гёз, сен оьзюнгню гьайын сен эте тур. Мен тангала кёп ишим де бар, мен къоллар, аякълар, сени гьайынг этмеге вакътим ёкъ, тангала ишлеме герекмен деп, къоллар, аякълар къулакъдан да, гёзден де, тишинден де айрылып, юхлап, парахат болуп боламы? Болмай. Савлай къаркъара уяна, савлай къаркъара инжине. Муъминлени мисалы шу къаркъараны мисалына дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шолай болма тарыкъ кюйню англата тура Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи. Шолай болмагъа тарыкъ, шолай болмагъа тийишли. Шолай болмай тура буса, не гьаракатны бизден болагъан этме тарыкъбыз шолай болмакъ учун? Ва гьар адам оьзю бажаргъан чакъы къадар, бажаргъан еринде, бажаргъан турагъан, яшав этеген еринде шу гьадис булан амал этмеге де гьаракат этме герек. Бары да муъминлер шолай этип юрюсе, бары да бирлешип къала, иншааллагь. Барысы да бир ёлгъа тюшежек, гьарибиз оьзюбюзден башлап къойсакъ, иншааллагь. Аллагь гюч, къуват, тавфикъ берсин, я Раб. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, имам Бухари, Муслим гелтирген гьадис, Аби Муса ал-Ашъариден, радияллагьу ангьу, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. Муъминлер муъминлеге бир къалалар йимикдир деп айта. Къала, крепость. Бир там, ташындагъы бир тамы башгъа тамны сакълайгъанда йимик, тамдагъы бир керпичи башгъа керпични связка этип сакълайгъанда йимик, шо кепде дей, муъминлер бир-бирине бакъгъан якъда, бирлери бирлерине гюч берип, бир-бирин сакълап турагъан. О саялы, къардашларым, муъминлер гьар бириси бир-бирине языкъсынмакълыкъгъа, бир-бирине кёмек этмакълыкъгъа, бир-бирине яхшылыкъ ёрамакълыкъгъа, оьзюгер болагъан яхшылыкъ бусурмангъа да болсун деп айтып ёрамакълыкъда шо ёлну тутмагъа тарыкъдыр. Имам Байгьакъи гелтирген гьадис, Салим ибн Абдиллагь ан абигьи ан жаддигьи къал: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من رجل يرى رجلا به بلاء فقال: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاه وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا إلا لم يصبه ذلك البلاء كائنا ما كان. وفي رواية يقول: اللهم عافه واعف عنه. Муъминлер муъминлеге языкъсынмакъ, муъминлер муъминлеге дуа этмакъ. Къарагъыз, Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьеч адам ёкъдур дей, бир башгъа адамны гёреген, бир балагьгъа тутулгъан. Бир адамны гёре турасан, бир аврувгъа тутулгъан. Не де онкология, не де бир башгъа тюрлю-тюрлю аврувлар, не де бир балагь гелип тура, бир сынавлагъа тюшюп тура, бир кёп адам чыгъып болмасдай бир балагьлар гелип турагъан адамны гёрген заманда айтмагъа сюннет дей: «Альгьамдулиллагь, макътавлар болсун Аллагьгъа. Мени шу балагьдан, шу ва шугъар ошагъан балагьлардан Аллагь мени сакълагъангъа, къутгъаргъангъа альгьамдулиллагь», — деп айтма тийишли дей бир башлап. Эгер де шулай деп де айтса: «Аллагьым, сагъа макътавлар болсун, шулай балагьдан мени сакълагъан, халкъны кёбюнден мени ниъматлар берип, артыкъ этип, ниъматларымдан сыйлап турагъан, сакълап турагъан Аллагьым, сагъа макътавлар болсун», — деп айтмагъа тийишли дей. Эгер де шолай айтса, балагьны гёрген заманда шулай дуа этсенг, не балагь буса да, шо сен гёрген балагь, шо балагь сагъа гелмес дей. Аврувлу адамны гёрюп шу дуаны этсенг, сагъа шо аврувлар къабынмас дей. Балагь гелген адамны гёрюп шулай дуа этсенг, шо балагьлар гелмес дей. Ва дагъы да шо балагь гелип турагъан къардашынг, муъмининге де дуа этерсен дей: «Аллагьым, сен бундан гечип къой. Аллагь, сен бугъар савлукъ бер. Шу балагьдан къутулмакъны бер», — деп, шогъар да дуа этерсен дей. Къара, муъминлер муъминлеге нечик болма герек? Гечмекден де тилейсен ва огъар шу балагьдан къутулмакъны да тилейсен. Ва сен Аллагьу Таалагъа шюкюр этсенг, шо балагь сагъа тиймей къутуларсан дей. Имам Бухари, имам Муслим гелтирген гьадис Салимден, عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه، ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله بها عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة». Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге айта: «Бусурман адам бусурман адамны къардашыдыр», — дей. Не бусурман бусурмангъа не зулму этмес, не ону душманына, душмангъа ону къолуна, душманны къолуна бермес. Нечикдир? Гьали сени бир бусурман къардашынгны артындан чабып геле бир адам, оьлтюремен деп. Сени алдынгдан о къачып гетди, яшынды. Шо адам, шо адамны оьлтюремен деп айтып, биревге зулму этип, излеп айлана буса, сагъа шону сатмагъа бола. Тюз айтмасам ярамай чы мен деп айтып, тюзню сёйлеме ярамай. Шо ерде шону сакълама герексен. «ولا يسلمه», душманына бусурманны сатмас дей. Англашылды чы? Бусурман бусурманны сатмас. Бусурман бусурманны уьстюне арзалар язмас. Бусурман бусурманны такъсыр этигиз деп айтып, гьалиги заманда заявлениялар язып айланмас уьстюнде. Бусурмангъа яхшылыкъ ёраймысан, яшыртгъын айрыча огъар дуа этерсен, яхшылыкъ ёрарсан. «Аллагьым, шуну гьалын алышдыр», — деп тилерсен. Амма ону душмангъа сатмагъа, зулму этеген адамгъа сатмагъа, «Муна гьана сени излейген адам, гел, муна гьана яшынып тура», — деп айтып, ону сатма ярамай дей. «ومن كان في حاجة أخيه», ким адам оьзюню дин къардашыны бир гьажатын битдирмакълыкъгъа табулса, гьажатын битдирсе, не болажакъ? Аллагь азза ва жалла тангала къыямат гюн шону гьажатын битдирежек дей. Ким адам муъмин адамдан бир балагьны, къайгъыны гётерсе, Аллагь къыямат гюн шо гишини къыямат гюнню къайгъыларындан бир къайгъысын гётерер дей. Машаллагь. Къарагъыз, шу къысгъа битип къалагъан пана дюньяда сен биревню бир къайгъысын, мусибатын, мурадын битдирип, шону бир къайгъысын тайдырасан, Аллагь тангала къыямат гюн сени къайгъынгны тайдыражакъ, къыямат гюндеги къайгъы. Дюньядагъы къайгъы не затдыр, ахыратны къайгъысы нечик затдыр? Дюньядагъы къайгъысындан къутгъаргъан гишини Аллагьу Таала тангала къыямат гюнню къайгъысындан къутултажакъ дей. Ким адам дюньяда бир муъминни бир айыбын дюньяда яшырса, Аллагь азза ва жалла тангала къыямат гюн сени айыбынгны яшыражакъ дей. О саялы бусурманланы айыбы да болмай къалмай. Айыпсыз адам да ёкъдур. Болгъан чакъы къадар айыбын яшырмакъ бусурманланы къылыгъыдыр. Бир айыбы болуп къалса, бары да олтургъан-тургъан ерде айыбын айта-айта, сёгюп, артындан халкъгъа да яйып айланмай. Бар буса айыбы, оьзюгер де айтып: «Ола, къардашым, сен шу ерде тюз этмединг. Сен этген зат хата, терс. Дагъы этме шону», — деп, неден яхшы насигьат этме герексен, насигьатынгны къабул этеген адам буса. Тюгюл буса, «Аллагь муну гьалын онгар», — деп сама тилеме герексен. Шону айыбы бар буса, яшырып къойсанг, Аллагь азза ва жалла, бизин де кёп айыпларыбыз бардыр. Оьзю тангала къыямат гюн ачыкъда болуп, биябур болгъанны биз сюймейген, тангала къыямат гюн бары да халкъны алдында. Олай айыбы ёкъ адам бармы экен? Тангала къыямат гюн шолай сени бир айыбынгны Аллагь да яшыражакъ дей. Дюньяда муъмин адамны айыбын яшыргъан гишини ахыратда Аллагь яшыражакъ дей ону айыпларын. Дагъы да Пайхаммарыбыз уьйрете, саллаллагьу алайгьи ва саллам, имам Бухари, Муслим гелтирген гьадис Абу Гьурайратдан: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يبع أحدكم على بيع أخيه، ولا يخطب على خطبة أخيه. Биригиз де дин къардашыгъызны сатывуну уьстюне гелип, янгы сатыв этип айланмагъыз дей. Ай, бир къардашынг, бир бусурман къардашынг барып, бир машин сатып ала. Яда бир уьйлер сатып ала, планлар сатып ала. Не зат буса да бир затны сатып ала. Сен бусанг барып о сатагъан гишиге айтасан: «Гьей адам, токъта гьали, шону этген сатывну буз, мен сагъа уьстевюне дагъы да акъча да берейим, акъча да къошаман. Шогъар сатма шону, магъа сат», — деп айтып, шо ишни этмек уллу гюнагьланы бириси. Гьарамдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Бир заманда да муъминлер муъмин адам этген сатывну уьстюне сатыв барып этмесин», — деп айтгъан. Ва дагъы да бирев де, бирев барып бир къатынгишини тилеп гелешген буса, шо гелешгенин де биле, шогъар сёз бергенин де биле, барып йиберип, о къатынны ата-анасына барып тилей: «Шогъар бермегиз шону, магъа беригиз. Мен сизге гебин гьакъгъа акъчаны да кёп беремен. Мени байлыгъым да бар, секцияларым да бар, олай да бар, булай да бар. Гебин гьакъгъа машин де беремен, БМВ машин. Гьа? Огъар бермегиз, магъа беригиз о къызыгъызны деп айтып, уже сёз берген адамны буздуртуп, уьстевюне барып тилемек гьарамдыр. Сёз бергенми? Берген, битди. Ондан сен шу алдынга бир ишленип къалгъан чир чакъы да токътап къалма герексен, оьзлер берген сёзюн бузгъанын эшитип къойсанг тюгюл эсе. Сёз бергенми? Берген, битди. Сагъа онда ёл ёкъ. Магъа да беригиз, ойлашып къарагъыз деп айтып, сёз бергенин билген сонг тилеме бармагъа гьарам. Сёз бермеген буса ярай. Ойлаша буса да ярай. Кимге берейик экен, къайсы иманлы экен, къайсы динли экен, къайсы эр пайдалы экен къызына ахыраты учун деп айтып ойлашагъан аралыкъда ярай тилемеге. Амма сёз берген буса, тилемеге бармагъа гьарам. Имам Муслим гелтирген гьадисинде Абу Гьурайратдан гелген, радияллагьу ангьу, дагъы да айта бизге Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ал-муъмину ахул муъмин». Муъмин адам муъминни къардашы дей. «Ла яхзулугьу», не ону эсгик, тёбен этмес. «Ва ла язлимугьу», не огъар не зулму да этмес. «Ва ла тагьасаду», вёрегиз, вёре бир-биригизни гюллемегиз. «Ва ла тадабару», бир-биригизге арт берип, хуйланып, эришип де токътамагъыз. «Ва ла такъатаъу», бир-биригизни аралыкъларыгъызны гесмегиз, уьзмегиз. «Ва куну ибадаллагьи ихванан», бир-биригизге Аллагьны къуллары, къардашлар болугъуз дей. «Куллу муслимин ала муслимин гьарамун». Гьар бир бусурман адам бусурман адамгъа гьарамдыр дей. Ону малы да, ону намусу да ва ону къаны да. Ай, малын чыгъарып алмагъа бусурман адамны чыгъарып алма гьарамдыр. Намусуна тийип, эсгик этеген затны сёйлемеге гьарамдыр. Къанын тёкмеге гьарамдыр. «Ва ла юхтабу имраатун ала хитба». Барып бир тилеген къатынгишини уьстевюне барып башгъалар тилеп айланмасын дей. «Ва ла ябиъу ала байъи ахигьи». Къардашы сатыв этген буса, уьстевюне барып дагъы да сатывлар этип айланмасын дей. «Ва инналлагьа ла янзуру ила ажсадикум ва ла ила суварикум». Аллагь азза ва жалла сизин къаркъараларыгъызгъа да къарамай дей. Къочакъмысан, арыкъ адаммысан, къаркъараларыгъызгъа Аллагь къарамай дей. «Ва ла ила суварикум», суратларыгъызгъа да къарамай дей. Бетинг арувму, исбайлымы, эршими деп де Аллагь о суратларыгъызгъа да къарамай, не къаркъараларыгъызгъа да Аллагь къарамай дей, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Валакин янзуру ила къулубикум». Аллагьны къарайгъан ери сизин юреклеригиз дей. Юреклеригизни онгарыгъыз дей. Юреклеригизни тазалагъыз дей. Юреклеригизни таза тутугъуз дей. Аллагь къарайгъан ер юреклер дей. «Ваттакъва гьагьуна», ва ашара ила садригьи. Аллагьдан къоркъмакълыкъ мунда боладыр деп айтып, Пайхаммар юрегине багъып ишара этди дей. Аллагьдан къоркъмакълыкъ тилини учунда болмай. Аллагьдан къоркъмакълыкъ булай халкъ арада гёрсетеген амалынгдан болмай. Аллагьдан къоркъмакълыкъ болма тарыкъ юрекде. Юрекни ичинде болма герек о башлап, о къоркъмакълыкъ. Аллагьдан юрекден къоркъмай туруп, загьиринде халкъны алдатып айлангъандан не пайда ахырат учун? Бир пайда да ёкъ. О себепге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Аллагьны къарайгъан ери юреклеригиз», — дей. Юрекде болсун дей такъва, Аллагьдан къоркъмакълыкъ. Ва шолай айтма да айтып, юрегине багъып ишара этди дей Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи вассалам. Сонг да, къардашларым, муъминлер муъминлеге бир-бирине пайдалы болмакъ деп айтып эсгереген гьадислени арасында Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам олай амалны эсгере, оьзюню этмек булан тувра женнетге гирип гетеген. Пайдалы болгъан заманда халкъгъа не амалдыр? Имам Муслим гелтирген гьадиси Аби Гьурайратдан радияллагьу ангьу, анна Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи вассалам, атын эшитгенде салават салмагъа унутуп къалмагъыз. Женнетни ёлун тас этген адамдыр дей, мени атымны эшитип салават салмай къойгъан адам. قال: بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك على الطريق فأخره فشكر الله له فغفر له. Бир гиши болгъан дей, орамдан оьтюп барагъан. Оьтюп барагъан заманда бир тегенекли бир бутакъны тапгъан ёлда ташланып. Шо тегенекли бутакъны алып ёлдан тайдыргъан. Гьали мен шуну къоюп къойсам, бир муъмин адамгъа, дин къардашыма шо зарал этер, аягъына тюртюнер, оьзю сюрюнер, бир зиян болур муъминлеге, шуну тайдырайым деп айтып, ёлдан шо таякъны тайдыргъан, Аллагь азза ва жалла этген амалына да рази болгъан, этген чакъы бары да гюнагьларындан Аллагь шондан гечген дей. Машаллагь. Къарагъыз, не учун гечди? Гече туруп кёп намазлар къылгъанмы, тагьажжудлар, оразалар тутгъанмы, уллу Къуранлар охугъанмы, не амал этген? Ёлдан бутакъны тайдыргъан саялы гечген Аллагь гюнагьларындан. Гёрдюгюзмю? О саялгъа не учун сыйлы болду бу амал? Бу амалны пайдасы муъминлеге къайтагъангъа. Муъминлеге къайтагъангъа. Къыямат гюн мизан терезелеге лап да авур салагъан зат болажакъ дей инсанланы арив асил къылыкълары. Айтмагъан, намазлары деп айтмагъан. Ораза деп айтмагъан. Лап да къыямат гюн мизан терезелени яхшы амаллар салынагъан ягъына лап авур болуп оьлченеген, салынагъан амал инсанны арив асил къылыгъы дей. Гёрдюгюзмю? Асил къылыкъ ибадатланы оза. Негер? Не пайда бар ибадатлардан, о ибадатлар асил къылыкъгъа гелтирмеди буса? Намаз да этесен, юрегинг ачувдан да толгъан, бусурманлагъа яман кир юрекде тутгъан, не пайда о намаздан да, оразадан да? О намазда, оразада юрегинг тазаланмакълыкъгъа элтмеди буса, етишдирмеди буса. Мурат, бары да ибадатлар бар, мурат не затдыр? Юрекни тазаламакъ. Аллагьны къарайгъан ери не ердир? Юрек. О саялы, къардашларым, мизан терезелеге авур гелеген зат асил къылыкъ болду. Асил къылыкълардандыр муъминлеге яхшылыкъ ёрай туруп, ёлдагъы шо агъач болсун, тегенек болсун, тел болсун, таш болсун, сюек болсун, не зат болсун, оьтеген барагъанлагъа пуршав этеген затны тайдырмакъ да ончакъы уллу сыйлы амал, оьзю себеби гюнагьлардан гечилип, женнетлеге де гирип гетмеге болагъан. Гьали женнетлеге гирген гьадисни эсгерейим. Имам Муслим гелтирген. Абу Гьурайратдан радияллагьу ангьу, ан ннабийи саллаллагьу алайгьи ва саллам къал: «لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق تؤذي الناس». Мен женнетде бир гишини гёрдюм дей. Женнетни ичинде о якъгъа, бу якъгъа айлана, гезе женнетни ичинде. Шолай бир гишини гёрдюм дей. Ону да женнетге гирмекни себеби дей, бир керен ёлдан оьтюп барагъан заманда бир терек болгъан, бутагъы саллангъан, оьтеген барагъангъа илинип, зарал этип къойма болагъан. Эринмей барып, шо бусурманлагъа, оьтеген барагъанлагъа зарал этеген терекни бутагъын гесип, тайдырып, онгайлыкъ этген саялы, шо амалы саялы женнетге де гирип, женнетни ичинде гезип айланагъанын гёрдюм бир гишини дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Терекни бутагъы саллангъан, шо саялы женнетге гирген. Намаз этмесе де ярай деген маъна тюгюл, къайсын къабул этегенин билмейбиз. О саялгъа Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Вёрегиз, вёре, яхшы амалланы гиччи гёрюп къоймагъыз. Муъминлер бары да амаллагъа гьажатлы», — дей. Къайсы къабул болуп, къайсы бизин ахыратыбызгъа пайда берегенин билмейбиз. О саялгъа амалланы гиччисин де, уллусун да, барысы да тарыкъ муъминлеге дей. Бу гиччи башгъалар эте турар, гиччи зат бу, мен барып бираз уллусун этейим деп айтып айланмай, гиччи буса да къайырмас, этип къой. Неге, огъар да гьажатлыбыз биз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: «اتقوا النار ولو بشق تمرة». Сиз жагьаннамны отундан оьзюгюзню сакълагъыз, хурманы яртысын сама садагъагъа бермек булан. Ярты хурманы. Ярты хурманы берсенг, жагьаннамдан сакъланамысан? Сакъланасан. Ярты хурмамы жагьаннамдан сакълайгъан? Дюр. Ярты хурма бермек булан оьзюгюзню жагьаннамдан сакълагъыз деген. Бир гюн Пайхаммарны къызы Фатима радияллагьу ангьа, муну эшигин бир садагъачы къатын садагъа тилей туруп гелген, эшигин къакъгъан. Эшигин къакъгъан заманда Фатимату Загьра билген садагъа тилей туруп гелген къатын экенни, хурманы алып, бир хурмасы болгъан. Хурманы алып, ярты хурмасын магьтып огъар берген. О къарагъан уьюндеги къуллукъчусу, ёлдашы айтгъан: «Я сен огъар ярты хурма берип къойдунг», — деп айтгъан. Гиччи гёрюп берген затын. «Ярты хурма берип къойдунг», — деп айтгъан. О айтгъан: «Мен атам Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадисни эшитмегенмисен? اتقوا النار ولو بشق تمرة. Жагьаннамдан оьзюгюзню сакълагъыз, хурманы яртысын сама да садагъагъа бермек булан. Яртысын буса да. О хурманы ичинде дагъы да Къуранда Аллагь айтгъан аятны эшитмегенмисен?» — деп айтгъан. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Ким адам мискъала зарра чакъы яхшы амал этсе, шону да табажакъ. Мискъала зарра, гюнню шавласына къарагъанда учуп айланагъан чанглар бола, лап увакъ чанг. Гиччи зат, мискъала зарра. Шо мискъала зарра чакъы яхшы амал этсенг, шону да табажакъсан, деп айтгъан Аллагь Къуранда. Бу ярты хурманы ичинде олай мискъала зарралар не чакъы бар, деп айтгъан. Бир мискъала зарра тюгюл зая болмажакъ къыямат гюн, деп айтгъандан сонг, ярты хурманы ичинде олай мискъала зарралар не чакъы бар, деп айтгъан. О саялы, къардашларым, Аллагьу Таала бизге де тавфикъ берсин. Иманыбыз камил болардай, шу яхшы амалланы этип юрюмеге, бусурман къардашларыбызгъа, оьзюбюзге ёрайгъан затны бусурман къардашларыбызгъа да ёрап юрюмеге, шолай яшамагъа Аллагь бизге, барыбызгъа да гюч, къуват, тавфикъ берсин. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.